Woo! Qanoq-aatsi? Give me five. Hej, meeqqat tamassi. Immaqa eqqarsarpusi. Katrin sulerisooruna. Aamma atortussakka. Ullumikkut nammineq sanasinnaasatsinnik sanalluta misiliitaassaagut. Pissangalaarpunga uanga nammineerlunga aamma misilinnikuunnginnakku taakkulerlunga. Kisianni ila YouTubekkut isiginnaarakkit ilikkagaqarlunga. Taava eqqarsarlunga kakkam nuannerunangaarami. Uku ila atortarpagut soorlu imileraangatta. Kisianni aamma allat atorneqarsinnaapput. Ilikkagaqarami. Taakkua qiortassavakka siullermik. Takusarsi. Asuligoor marluk qiorpakka. Taava aana kissarsuuteeraq. Manissaa atortussaagaluarakku ila manissaateq. Taava puuersimagassi eqqarsarluta. Angi manissaatiinani una misilillugu atussavarput. Takuuk. Uu. Aattoortissavara. Suliarissaneri ila pissanganaq. Kissangaarmat kisianni. Taanna piareeriarami. Aattoorpoq. Taava tungujortoq. Aamma. Aamma naqiinnarlugu. Uunaramik. Soorlu nammineq misiliinialerussi angajoqqaasinik ikiorteqarlusi. Ilitsersuutiinnarsinnaasoq qanitut. Una uunartukuluup aterakku. Uunannginnerpaaffia misilikkaluarpara. Nå. Tassa taamaalerpakka. Illikartippakka. Illikartikkakkit taava. Immaqa eqqoriarsinnaarsuunersut. Nillarsilaarlugit. Ingerlaannaq illupallulereerput. Nillorput. Ingerlaannaq illupalluttareerput taava. Una liimmiissannguaq, liimmiivoq. Liimmi. Atussavara. Liimmilerpara mikisunnguamik. Tullequtillu tunua, tulleqittoq tunua ikkillugu. Aamma aappaanni taamaaleriaruma. Ikkuppara. Immaqa arlaanni, soorlu nalliuttorsiulerussi, arlaalluni juullisiulerussi, ikinngutisiunik nalliuppata. Nammineq sanasinnaavarsi. Amerlasuunik sanasinnaasut mikisuarartaa atiinnarlugu. Takuuk. Tullequtisiuk. Qalipaatigisut. Misilissavakka. Tullequteqarpunga. Immaqa ilusilersorluarsinnaapput arlaatigut. Nammineq tullequtinik sanaat atorput. Aa. Uanga qalipaatit nuannarisarakkit soorlu kingulleq qalipaatit assigiinngitsuupput. Takuuk. Aa. Ikkutilerpara. Aa. Oi. Imaallaat tullequtitaarpoq. Una qamilaassavara. Pissutigalugu allamik aamma massakkut sanalaassagatta. Takusinnaavisi uku? Matusartut. Immaqa arlaannik ilisivigineqartarsinnaapput, arlaannulluunniit atorlugit. Kisianni uanga eqqarsarama Sikkerneq sanaaniarlugu. Sikkernerma taanna nuuara. Assia anillatsinnikuuara. Taava imaalissaa. Uunga iluani ilissavara. Taama pinnersarumaarpara. Taava ilinnginnerani allatulaaq iliulaassaagut. Una imatut liimilaassavara annikitsumik. Assilaalaarlugu, immaqa titalaariarlugu, takuuk. Sumunngaa sumut killittoq. Pissutigalugu. Taanna liimik atoqqilaassavara. Imaalaarlunga. Annikitsumik. Sikkerneq assia ikkutilaarlugu. Unai. Soorunami ikkukkumanngitsoq. Immaqami ila una aamma uuminalaarsimammat immaqa klisterpornilaarakku tiisilaarlugu. Aana. Eqqarsarama Sikkerneq ila tummalaatigeriarukku tunilaarusullugu taamaattunnguamik. Taava eqqarsarsuarlunga qanormi sumi sanaaniassavara. Eqqarsarlunga Noah eqqaani assiliaatigisinnaasaa sanaassavara. Taava takussavarsi. Uha. Assia una asserpara. Imaalillugu. Taava. Sorleruna piukkunnarniassaaq qaavani ilisassaq. Imanna. Immaqa una ila. Taava una. Uuma liimissavara. Una ikkillugu. Oj. Katatsittu. Liimeriarakku. Sprayerissaanga. Asii suut tamaanga sprayerinninniassalama. Una ataaqutigilaassavara. Spray una pisiarinikuuara Brugsenimi Pandora. Takuuk. Inersimasumik siunnersuutigaarput ikioqquumaarlugu sprayilerussiuk. Takuuk. Tunua aamma. Eqqarsarama kusanarnerussasoq qalipaataa assigiiaarpat. Sakkortoq. Ja, tunua una inuusaasannguaq pilaariarlugu. Sådan. Taava tassani piareerpoq una igilaarlugu. Panersilaassaaq. Una piissavarput. Ila. Takuuk, imatut inerneqalerpoq. Pissutigalugu. Ila una paneriaruni. Asseq uunga ikkussagakku. Takumaarparsi torrallassuaasoq. Taava nammineerluni imatut ammarsinnaallugu. Asseq Noahlu marluullutik assiliaatigissavaat taava taqqamani studiamini. Uanga aamma anillatsinnikuuara. Junior WOWOW, siullerpaamik Junior WOWOW-leertaleqqaarama assilitinnikuugama imannak. Taama taamatut sanassamaarpara. Panersilaariarlugu saniatigut taanna assigiinngitsunik pinnersarsinnaammat soorlu makkulersorlugu. Uu, asseq sprayiinnanngorput. Immaqa ikingartillugu panersilaariarlugu. Ila. Ilaamoqartilaariarlugu. Uu! Aamma attuulluarpara. Oh nej. Amersilaalaariarlugu. Panersernerani. Ilimanaq ila arlaatigut soorlu. Qalipaat allamik qaleriiaallugit. Immaqa tungujortoq. Qaleriiaallugit tullequtileersinnaasut soorlu ukumaat sanaakka qaleriitinnerullugit. Aamma oqassuunga. Uku atorlugit. Attasiliorsinnaavusi. Taamatut aatsikkiarlugit. Aatsinnerani, suli paninnginnerani putulaarlugit. Imaluunniit panereerpata kissartumik meqqutimik matoorlugit putullugit. Taava attasiliarisinnaavasi. Taava attaseqalerlusi qalipaatigissuni. Ilaa smart. Uanga sungaartortalilerpakka. Tungujortoq sungaartorlu. Qanoq issanersoq takulaassavara. Aamma uku. Assigiinngitsorpassuit atorlugit assersuutigalugu. Makkua atorlugit. Sanaarujoorneqarsinnaapput. Assiliinerup sanapalluttunga. Aa, atugassaraanni kipigiga. Kipiseqqilaariarlugu. Assigiinngitsorpassuit sanasaqarsinnaasarpoq. Nammineq takorluukkat eqqarsaatit piviusunngortitaqattaavinnarlugit. Aa. Paneruniliuna. Arlaannik sanaqattaarsinnaavoq. Nå. Kisianni una tullequtimik sanaqqilaassaanga aattoorsiininni. Panersiininni, ikani panersernerani. Ukumma imaaliinnarlugit. Ai, kissappoq. Ai, assoruuppallaalaarpoq. Imaalaarlugu, kissatsinnerulaalaarlugu. Qanormaa manissaavimmumaa ajornannginnerussaaq ukuni sanassagaanni manissaamik imaaliorluni. Kisianni inersimasumik ikiortoqarlusi. Nammineertoorussi uussinnaagassi. Taamaammat soorlu Freerfimmi arlaanniluunniit angajoqqaasiit arlaannik sammisassaarullusi. Taamaattumik sanaqattaarujoorsinnaavusi anaanakkut apereriarlugit. Nuann, uanga imaallaat tullequtitaarpunga. Uu, YouTubeqaraanni aamma. Soorlu YouTubekka. Takuuk. Aattoornerluttoq. YouTubeqaraanni aamma. Internetteqarussi. Arlaannik meeqqanoortunik, assigiinngitsunik, piukkunnartunik sanaqattaarsinnaavusi. Yes, aattuulerpoq. Uanga ilaa massakkut sananiartunga, tullequtilerniarpunga, qalipaat assigiinngitsut marluk. Taava angininngulaarlugu. Uuliippunga. Ammoorteq atortoraara massakkut qiutit. Taava tungujortoreerakku qaleriisilerpara eqqarsarlunga sungaartorlu. Oj, kissatsissimariarami sukkaneruvoq massakkut. Aattoorna. Kissartimiinnerani imatut aalatippara akoorlugu. Uu! Qalipaatiginnersoq. Taava aappaa. Tungujortoq. Imaallaat nammineq tullequtitaassaanga. Uu, una. Tungujortoq piareeriarami sungaartumik qallilerpara. Takorloorsinnaavara, tujuulujagooq arlaat, attasaakka tappat. Nammineq attasiliorlugu ukunani. Ilaa aamma torrakkuna. Taava qalipaatigissanik attaseqarsinnaalluni. Aana. Ai, uunarnermut una. Peeriarlugu. Aamma una attuuneq sapilerpoq. Ajunngilaq. Una qamissavara tippakkami. Ajuk massakkut tullequtiliassakka. Piareerpajarput. Uunarsuaq kisianni uunalaarnerani ilusilipallunniarsarissakka. Aappaa maninneruvoq. Aa, kusanaq. Illuatungaa soorlu imaalluni qalipaatigilluni. Nå, immaqa taava soorlu qiortalaarsinnaavoq. Misilissavara. Ajornalaarpoq qiortarlugit. Ajornarpallaanngilaq kisianni qiortarsinnaapput. Immaqa kissalaalaalaangajannerani qiortarlugit pitsannerussapput. Taava soorlu ilusilersoruminarnerullutik. Ai. Uanga misilaarlugu qiortalaalerpara. Iliseqartinniaannarlugit. Naa, immaqa aamma soorlu arlaatigut atuaqatigiillusi katersiниarlusi angalaniarlusi. Tullequtinik sananikuuvugut, pisiniaritsi. Kammassuasi liimilerpara. Kammalaatersi inuivissiilerpata. Tunisinnaavasi. Qatanngutisi, anaanasi, anaanarsi arlaalluunniit ilaquttasi. Nammineq sanaani tunisillugu nuannernerpaasoq. Hej, tullequtitaarpunga aamma allanik. Ai. Wow, ateqattaartalissavakka. Nå. Inga Sana panersimanersoq alakkalerpara. Aluu, aluu, aluu. Taava. Una imaalaariarlugu. Ilaapajuk. Ammalaariarlugu. Suli peqalaaraluarpoq. Una. Sikkerneq. Iluanut liimilaassavara. Sikkerneq immaqa assiliaatissaaq. Una liimmiarannguaq. Immaqa ammaqqaalaariarlugu ilaa. Hov, ammavoq. Nå, ammarpoq. Iluanut qanoruna liimmerniassavara. Nå, ja. Aha. Aamma angivallaanngitsumik imaattussavara. Taava imaaliorlugu. Glassimi nippunniassammat. Immaqa kusanarpallaaq. Tassami. Kisianni akimik ersitsinniarsarsara ilaa. Ai. Juullimi nalernerugussi sumik tunniussissanerlusi ilassinnut, ilaquttassinnut. Piukkunnat. Immaqa aamma soorlu assersuutigalugu ilaa igagaangama angajoqqaasi arlaannik makkua aamma atorneqartarput glassikut. Oh, nej. Glassikut aamma atorneqartarput. Takuuk. Iluani allaanngimmat soorlu ersarippallaarnani kisianni ersarilluni sikkernuualu iluaniipput. Aamma imaavinnarlugu naasuliviliarineqarsinnaavoq. Taava una matoqqissavara. Ileqqikkiarlugu. Hej! Kusassarsinnaapput assigiinngitsunik. Una qileruteq qinernikuuara. Uku qilerutit. Soorlu imaaliorneqarsinnaapput. Arlaatigulluunniit. Immaqa imaaligukku. Takuss'. Liimeriarlugu. Ikkikkiarlugu. Ikkippa. Yes, tamatuma missaani. Qioriarlugu. Ugguuna liimeqqikkiarlugu. Ikkuppa takuuk. Uungaamiarteqqavallaarakku. Kisianni ilaapajuk. Allanut taava qileruteqarluni. Imaattorsinnaalluni. Assigiinngitsunik aamma soorlu imatut pinnersarujoorneqarsinnaapput. Ileeraavigillugit arlaannilluunniit. Kisianni aana uanga Sikkernimut Noahmullu tunniussassara. Assiliaatissaat. Panerluariarpat arlaannik immersinnaavaa iluanut. Imaluunniit sikkernaasunnakkini una ammariarlugu naasulivigisinnaavat. Imaluunniit naneruuserfigillugu iluanut ilisillutik. Smart. Meeqqat, neriuppunga arlaannik aamma isumassarsiortusi, arlaalluunniit nammineerlusi, ullut arlaanni iverutileerumaarlusi soorlu uattut, attasiliorlusi arlaalluunniit. Kisianni ila aamma makkua glasereraassannguit kusassarneqarsinnaasarput. Pinnguaatisi avikkiarlugit arlaalluunniit liimerlugit. Ai, sprayerlugit, qalipallugit, arlaannik pinnersarlugit. Fantasi sunaluunniit ammavoq. Ukullu atorluarlugit. Ila. Meeqqat, nuanneraluaannarpoq, uanga assak asakkiartulerpakka. Piiarniarsuaassavakka. Ila. Meeqqat, bye. Hallo. Hallo. Hallo.